Ameqqran, d agellid igelliden. Ihegga si tazwara, uqbel ad d-ixleq Adem, iẓra ar neɣli di ddnub, d netta ara ɣ-iselken. Sidna Ɛisa d ameqqran, d mmi-s n Sidi Ṛebbi, aniwa nnbi yesseḥlan aderɣal neɣ aberṣi, aniwa i iɛeffun ddnub ma mačči d Sidi Ṛebbi? Sidna Ɛisa d ameqqran, iban di lxedma-s aṭas, ur ikerrez ur isserwet, icečč acḥal d aterras, Laɛẓar yemmuten rebɛa yyam, yeḥya-t-id i yessetma-s. D izimer n Ṛebbi. D izimer n Ṛebbi, yenna-d i yiseflan berka. D netta i d aneggaru, f umidag kulci yekfa, yefka ṛṛuḥ-is fell-aneɣ deg udrar n Gulguṭa. Ass wis tlata yeḥya-d. Ass wis tlata yeḥya-d, f lmut isers aḍar-is. Yuɣal ɣer Sidi Ṛebbi, yeqqim ar uyeffus-is, yeqqel-d mi ttnadin fell-as, yessken-d ccwami deg ifassen-is. Ḥemmleɣ-k a Sidna Ɛisa. Ḥemmleɣ-k a Sidna Ɛisa, d kečč i d-illin allen-iw. Bɣiɣ ad dduɣ yid-k, sellmeɣ-ak-in tarwiḥt-iw, rekɛeɣ-ak ar di teɛfuḍ, ar tessirdeḍ ddnubat-iw. D keččini d imsellek. D keččini d imsellek, yettsellken imednuben. Kra n win yumnen yis-k, d ul-is ibeddel axemmem, ad d-yuɣal d amdan ajdid, ad ibbiɛ di ccer d lhemm. Serseɣ lettkal-iw fell-ak, ar d sɛuɣ tudert n dayem. Ad nsers akk lettkal fell-as, ad nesɛu tudert n dayem. Ḥemmleɣ-k a Sidna Ɛisa, ḥemdeɣ win k-id-iceggɛen. Acḥal n leqrun aya i teffer tidet fell-aɣ, ur neẓri, ur nesɛi wa d aɣ-tt-imlan. Ḥemdeɣ-k a Baba Ṛebbi. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, sslam n Lmasiḥ fell-awen. Ad yili yid-neɣ, ncallah, akken nella akka dagi, akken d-nejmeɛ akka dagi. Sidna Ɛisa ad yili yid-neɣ. Ad wen-d-ḥkuɣ cchada-w asmi umneɣ s Lmasiḥ. Nekk am akken i teḥṣam, ur d-qqareɣ ara kif kif-aneɣ akk s medden. Nekni nemxalaf, bien sûr, lɛibad akk mxalafen. Meɛna kul yiwen s ddnub-is, kul yiwen s ubrid-is. D imednab akk i nella. Mi uqbel ad amneɣ s Lmasiḥ, uqbel ad issineɣ Lmasiḥ, nekk deg temẓi-inu lliɣ d tamaxuft, ttagadeɣ laxert, ttagadeɣ ɛezrayen, ttagadeɣ lejnun, ttagadeɣ ǧahennama. Zgiɣ ttagadeɣ, toujours ttagadeɣ. Ayen i ttagadeɣ deg wass, d ayen i ttarguɣ deg yiḍ. Ttagadeɣ-t deg wass, ttarguɣ-t deg yiḍ. Akken ara qemcent wallen-iw deg yiḍ, ṛṛuḥ-iw atan deg tmeqbert, atan gar laxert, atan gar lejnun, yedwi leɛqel-iw. Dɣa akken i lḥiɣ acḥal iseggasen, yiwen wass deg ussan n Sidi Ṛebbi, wwin-d ccix n lǧameɛ ar taddart-nneɣ. Ccix-nni ihedder-d akka deg lǧameɛ, ttḥessiseɣ-as. Yenna-yas, win ibɣan ad ikcem lǧennet, ilaq ad ixdem akka, ad ixdem akka, ad iẓẓal, ad yuẓum. Iwakken ad ikcem lǧennet, axaṭer lǧennet tella d ṭabaqat sebɛa, lǧahennama tella d ṭabaqat sebɛa. Nekki dɣa, d ayen i f i ttnadiɣ, bɣiɣ ad kecmeɣ lǧennet, iwakken ur ttagadeɣ ara laxert, iwakken ur ttagadeɣ ara ɛezrayen ay iɛeddeb. Dɣa kecmeɣ akken deg tẓallit, ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, ttuẓumeɣ s zzyada, ttẓallaɣ s zzyada. Ulac i d-ibeddlen seg-i. Ulac akk d acu i d-ibeddlen seg-i, akk ttẓallaɣ, ttuẓumeɣ, ulac d acu i d-ibeddlen, ana kan taɛkemt i yiman-iw. Mi baqi ttedduɣ akken qqareɣ-as ahat baqi lǧennet ad tt-kecmeɣ, ɣas deg ddunit ulac i d-ibeddlen seg-i, ahat lǧennet ad tt-kecmeɣ. Ssarameɣ deg lekteb. Mi acḥal akken iseggasen i lḥiɣ deg tẓallit-nni, ur tufiḍ i d-izaden, ur tufiḍ acu i ineqṣen. Mi mazal xemsa, setta iseggasen à peu près ad issineɣ Lmasiḥ, isken-iyi-d Ṛebbi targit. Targit-nni d tin i yi-yefkan asirem, i s-ikemmleɣ lesnin-nni. S usirem n targit-nni i kemmleɣ lesnin-nni armi d asmi ssneɣ Lmasiḥ. Targit-agi, d nekk d snat temdukal-iw. Yewwi-aɣ-d Ṛebbi, nufa-d iman-nteɣ deg luḍ uzaɣar, weḥd-nteɣ. Newhem anwa abrid aɣ-yawin, yebɛed wanda i netteddu. Dɣa nniɣ-as, yaɣ ad nezgremt abrid, i wakken ad nalimt asawen-inna, ahat ad nerbeḥ cwiṭ n lweqt, ad naweḍ zik. Nniɣ-as, yaɣ ad nezgremt, ad nalimt f uberyar. Imi nɛedda ad nali f uberyar, nmussa kan aberyar-nni, iḍan-nni qelɛen-d fell-anteɣ, seglafen deg wacḥal. Ata yeflali-d wergaz, s ubrid-nni nwa akken ad nali, i d-iṣubb wergaz. Argaz-nni werǧin iẓra argaz am winna. Yels-d llebsa tamellalt am yitri, aɛekkaz deg ufus-is iɛedda nnig uqerruy-is deg leɛli, udem-is am aggur n yiṭij. Akken i d-ijba, nekki rsent wallen-iw fell-as, qqareɣ-as, ziɣen mačči lmal-agi weḥd-s i yeksa. Ziɣen mačči iman-nteɣ i nella dagi. Akken i d-ittqerrib urgaz-nni, deg wul-iw yella d acu i yi-d-iheddren, yeqqar-iyi-d, argaz-inna d mmi-s n sselṭan, d netta i yeksan lmal-agi. Ur kkateɣ ara ifassen ɣef uberyar-nni, ur rwileɣ ara. Tida rewlent, ama wexxrent ar deffir, ama nekk ur wexxreɣ ara, qqimeɣ akken. Imi d-yewweḍ, yenna-d, anda i tetteddumt? Nniɣ-as, a sidi, netteddu ɣer yexxamen-nteɣ, yebɛed wanda i netteddu, ṭṭlam yeɣli-d. Nniɣ-as, nebɣa ad nessegzem syagi, wakken ad naweḍ zik. Yenna-d, ha-t-an ubrid iqeɛden, issufuɣen, yesɛan tafat. Imi ṭṭalleɣ, ufiɣ ṣebḥent-d wallen-iw deg ubrid n lewzin. Mbeɛd abrid-nni n lewzin ur yelli wara deg tazwara, abrid-nni iqeɛden ur yelli wara deg tazwara, deg tazwara kullec d lxali. Imi ṭṭalleɣ abrid-nni, wehmeɣ ansi d-yekka ubrid-nni, deg tazwara ulac-it. Mi dinna yegzem uberyar-nni, ifuk. Nniɣ-as, lameɛna dihin ulac aberyar, yezmer ad ɣ-d-sqerɛen yiḍan-inna. Yenna-d, iḍan-iw d nekk i iḥekmen deg-sen. Yenna-d, ruḥ, imi d-nniɣ, yenna-d, iḍan-iw d nekk i iḥekmen deg-sen. Dɣa ruḥeɣ, wwiɣ, greɣ akka deg kra iqeddimen kan, kecmeɣ abrid-nni. Imi wwḍeɣ abrid-nni, ferḥeɣ, mačči d kra. Ferḥeɣ s ubrid-nni, ffɣeɣ-d deg ṭṭlam d lxuf, uɣaleɣ ɣer ubrid iqeɛden yesɛa tafat, ikkes-iyi lweḥc-nni, ikkes-iyi lxuf-nni, axaṭer ufiɣ imezdaɣ, ufiɣ lemwansa, ufiɣ, ṭṭalleɣ-d ar deffir, ẓriɣ tiyetmatin-nni ǧǧiɣ akkenni, tebɛent-iyi-d, ufiɣ-d ur yi-d-tebɛent ara, tlawin-nni ur yi-d-tebɛent ara, ufiɣ-d ulac lmal-nni, ulac aberyar-nni, ulac argaz-nni, kullec yeqqel s amtiq-is, ḥaca lexla i yellan am tazwara, ḥaca lxuf d ṭṭlam i yellan am tazwara. Dɣa kemmleɣ deg ubrid-nni, mi ruḥeɣ s lferḥ. Kra n win ma d-ḥkuɣ targit-nni, ay d-yini targit-agi telha, d asirem ad trebḥeḍ, akka, akka, akka. Mi nekk ur yesseqnaɛen ara leǧwab-nni yettarran akken lɛibad. Asirem-iw daymen mačči d wagi. Xaṭer Sidna Ɛisa yenna-d, aderɣal ur yettaṭṭaf ara afus i uderɣal. Ur zmiren ara imednuben ad d-sfehmen amednub, amednub ad yawi amednub deg ubrid lɛali. Mi sɛiɣ-tt d asirem toujours, melmi teḍyeq fell-i ad d-mmektiɣ targit-nni. Qqareɣ-as, ahat targit-agi d asirem n lxir. Almi ɛeddan kra n lesnin, tella yiwet tǧaret-iw tesɛa taḥanut, ruḥeɣ ɣer tḥanut, tenna-yi-d,